Da ni'n mynd i ymarfer rhan ycha'r corff heddiw 'ma. Da ni ar wsos 3, so da ni bron hanner ffordd trwy'r cynllun. Da chi'n neud yn brilliant, daliwch ati. Da ni'n mynd i ddefnyddio pwysau, gwnewch yn siŵr bod bob dim yn barod, a ewn ni amdani. Iawn, da ni'n mynd i gnesu fyny a da ni'n mynd i ddechrau hefo cam a tap. Da chi di hen arfer ar y yma. Felly newn ni ddechrau mewn 3, 2, 1, 30 eiliad, cam a tap. Os da chi'n gyfforddus efo'r symudiad yma erbyn wan, agorwch a cau y brest yr un pryd. Okay, so da ni'n cynnesu yr sgwydda a'r frest hefyd. Agor a cau a cam ochr i ochr. Os di hwn yn teimlo'n hawdd, plygwch y pengliniau hefyd. Okay, da ni'n mynd ar lefel i fyny wan. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Yr symudiad nesaf, gennych chi ddewis unai neu press-up ar y wal. Okay, da chi wedi gwneud hyn o blaen. Neu, os da chi'n teimlo bod chi'n barod i fynd i'r lefel nesaf, da ni'n mynd i gerdded y dwylo allan. Walkout di enw arall ar hwn. So, lawr i'r traed, cerdded y dwylo allan i plank. Wneud yn siŵr bod ni'n neis a solad ar y gwilod, okay? bod ni ddim yn suddo i'r mat a ddim yn pwysio i fyny. Felly i plank ac yn ôl i fyny. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad. Ffwr â ni. Okay, lawr i'r mat, cerdded y dwylo allan ac yn ôl i fyny. Neu gennych chi'r opsiwn o wneud y press-up ar y wal os di hwn yn ormod. Oce, gennym ni amser am ryw ddau arall, neu cerwch chi ar gyflymder eich hunan. Ella bod chi'n mynd yn gynt na fi, ella bod chi'n mynd yn arafach na fi, dio ddim ots, gweithiwch chi i lefel eich hunan. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd yn ôl i'r cam a tap. Da ni'n mynd i wneud un rownd arall. Ffwr â ni. 30 eiliad, cam a tap. Agor y cau y fres os da chi'n gallu. Oce, a cofiwch fedrwch chi blygu'r pengliniau os da chi eisiau mynd efo'n anoddach eto. Da iawn. Oce, aroswch efo fi, dwi'n teimlo'n hyn yn cynnesu'n barod. Gyda ni ddeg eiliad arall ar y cam a tap. Oce, a plygwch y pengliniau os da chi isio. 5, 4, 3, 2, 1. Ymlaen i'r press-ups ar y wal neu y cerdded y dwylo. Ffwr â ni. Cerdded y dwylo allan. Da ni'n mynd i wneud hyn am 30 eiliad eto. Nôl i fyny a tro ma rowlio'r sgwydda ar dop yr ymarfer. Mynd yn siŵr bod y canol yn neis a cry ar gwylod y symudiad. Da ni'n mynd i wneud un arall. Ce, gennym ni ddeg eiliad. Gwnewch chi beth ydych chi'n gallu. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i wneud chydig o waith symudedd a da ni'n mynd i ddechrau hefo'n gyddyrna. Da ni'n mynd i fynd lawr at y llawr ar yn pedwar os fedrwch chi. Os di hyn yn anghyfforddus, cerwch at y wal, fedrwch chi wneud yr union rhyw fath ar y, ar y wal. Felly, ar y pedwar, a da ni'n dechrau efo un law ar flaenau'r bysedd, rowlio nhw mewn i'r llawr nes mae'r law i gyd ar y llawr. Yr un fath ar yr ochr arall. A wedyn da ni'n mynd i droi y bysedd i'r ochr, rowlio lawr nes mae'r law i gyd ar y llawr a'r ochr arall. A wedyn da ni'n mynd i droi'r bysedd at y pengliniau a wneud yr un fath. Okay, a wedyn troi i'r ochr, law arall, nôl i'r blaen a'r law arall. Okay, da ni'n mynd i wneud hyn unwaith eto. Felly, o'r ochr, cofiwch ydych chi'n gwneud yr union y fath ar y wal. Ac yn ôl i'r dechrau. Ochr. Gret. A tra da ni yn yr safle yma, da ni'n mynd i wneud yr ymarfer cath flin, cath hapus. Felly pwsio'r cefn i fyny, a wedyn brest i lawr, ymestyn y bol, sbio fyny. Da ni'n mynd i wneud hyn eto, anadlu mewn, ag allan. Gweithio reit o wylod yr asgwrn cefn, un asgwrn cefn bach ar y tro. Un arall. Reit, oce, dod i fyny i sefyll. Da ni'n mynd i gylchdroi y breichiau i weithio'r symudedd yr sgwydda. Da ni'n mynd i gylchdroi y breichiau nôl, ymestyn i fyny. Cadw bob dim yn neis a sgwar. Okay, so mae'r cluniau a'r sgwydda a'r traed yn pwyntio ymlaen. Dal i fynd. Ymestyn i fyny am y to. Un arall bob ochr. Gret. Da ni'n mynd ymlaen i weithio ar cryfder y corff. Fyddwch chi angen eich pwysau. Felly, codi'r pwysau, a da ni'n mynd i weithio ar y cyhyrau'r cefn. Da ni'n mynd i wneud single arm row. Da ni wedi gwneud hyn o blaen yn defnyddio cadar, da ni'n mynd i wneud o heb gadar heddiw. Felly, un goes ymlaen, un goes yn ôl. Mae'r goes flaen yn plygu wrth y ben-glin, mae'r goes ôl yn syth. Da ni'n mynd i blygu drosodd ar y cluniau. Okay, dy'r cefn, aswn cefn ddim yn plygu o gwbl, mae hwnna dal yn syth ac yn niwtral. Cyhyra y canol yn gry, a da ni'n mynd i dynnu y pwysau i fyny am y corff. Okay, os da chi eisiau, pwyswch eich braich, braich arall ar eich goes wedi plygu. A da ni'n mynd i wneud 8 o hyn. Chi'n barod? Ffwr â ni. Os da chi'n teimlo bod chi'n cyrraedd 6, a mae hynna ddigon i chi, bod 6 yn teimlo'n anodd, aroswch ar 6, okay? Neu gwnewch 8 efo fi, neu gennych chi opsiwn yn mynd i fyny at 10 os yw 8 yn teimlo'n rhy hawdd. Gennym ni ddau arall. Ffantastig. Da ni'n mynd i wneud union rhyw fath ochr arall. Okay, na i ddangos o'r blaen tro yma. Felly da ni yn plygu yr goes ffrynt, da ni'n sythu'r goes cefn, canol yn gry, plygu drosodd, tynnu'r pwysau fyny, ffwr â ni. Dwi'n mynd i wneud 8, dewiswch chi eich rhif chi, os di'n 6, 8 neu 10, gweithiwch chi lefel eich hunan. Jyst gwnewch yn siŵr bod y ddau symudiad ola yna yn teimlo'n anodd, fatha bod chi bron methu wneud dim mwy efo techneg da. 3 fynd. 3, 2, 1. Gret. Da ni'n dal yn gafael yn y pwysau yma. Da ni'n mynd i wthio'r pwysau dros y pen wan. Felly da ni'n gwneud superset, da ni'n mynd syth o un ymarfer i'r llall, a da ni'n mynd i wthio pwysau dros y pen wan. Canol yn gry, anadlu allan fel da ni'n gwthio fyny, a dros y pen. Oce, okay, da chi'n barod? Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad. Gwnewch chi cyn gymaint ydych chi'n gallu o fewn yr amser. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn archo na cylchu'r cefn. Ffwr â ni. Gwthio fyny. Bob dim yn aros yn gry. Mae mhengliniau i'n feddal, dyn nhw ddim wedi cloi. 30 eiliad, neu cyn gymaint ydych chi'n gallu. Peidiwch â poeni os ydych chi'n mynd reit at y diwedd. Cerwch chi mor bell ydych chi'n gallu. A unrhyw bwysau sy'n mynd dros y pen, da ni'n gweithio cyhyrau'r craidd hefyd, sef cyhyrau'r bol a'r cefn, so mae hynga angen aros yn gry, gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn newid siâp y cefn fel da chi'n gwthio fyny. Deg eiliad arall i fynd. Dwi'n anadlu allan fel dwi'n gwthio fyny, mewn fel dwi'n dod i lawr. 3, 2, 1. Da iawn. Felly dyna ni y ddau ymarfer cynta. Gewch chi orffwys am ychydig bach, cymwch ddiod os da chi isio, a da ni'n mynd i wneud union rhyw fath eto, dau set arall. Okay, so just meddylwch chi pa, pa fath o rif ydych chi'n mynd am, triwch sticio at eich targed a cyrraedd eich targed. Da ni'n mynd i wneud 8 bob ochr eto, a mae fyny chi os da chi eisiau gwneud llai neu fwy. Okay, so da ni'n mynd i blygu'r goes flaen, sythu'r goes cefn, ffwr â ni. Tynnu'r pwysau at y corff. Wneud yn siŵr bod yr ysgwydd yn aros i lawr. Triwch beidio gadael i'r ysgwydd ddod i fyny at y glust. Gen i bedwar i fynd. Okay, cerwch chi ar lefel eich hunan. Peidiwch â mynd yn rhy gyflym, da ni ddim eisiau hynna. Dau i fynd. Canol yn gry. Da iawn, da ni'n mynd i newid i'r ochr arall. Ce, plygu'r goes flaen, sythu'r goes cefn, canol yn gry, plygu drosodd, ffwr â ni. Dwi'n mynd i wneud 8 eto. Ce, cerwch chi am 6, 8 neu 10. Cyfrwch chi eich hunan. Mae'r canol dal yn gry, mae'r siâp cefn yn aros yr un fath. 3 i fynd, ysgwydd i lawr. Gret. Oce. Ella bod chi dal yn ymarfer neu aros chydig bach o eiliadau cyn mynd ymlaen i wthio'r pwysau dros y pen. Nw'n ni ddechrau mewn 3, 2, 1. 30 eiliad, cyn gymaint ydych chi'n gallu. Cofiwch gadw siap yr cefn yr un fath. Da ni ddim eisiau gwneud arch mowr yn y cefn. Da ni ddim eisiau rhoi dim pwysau ar yr asgwrn cefn. Da ni just eisiau gweithio'r rhan ucha'r corff, gweithio'r sgwydda a gweithio cyhyrau rownd y bol ar y cefn. Deg eiliad i fynd. Mae hwn yn dechrau teimlo'n anodd. Ce, dyle bod yr reps ola na'r ymarferion ola yn teimlo fatha struggle. A dyna ni. Da iawn. Oce. Okay. Gorffwys, cerdded o gwmpas y stafell, cadwch yn actif, dŵr os ydych chi isio, a dyn ni'n mynd i wneud un set arall ar y ddau ymarfer yna. Cofiwch feddwl am techneg ar y set ola yma. Dyma ydy'r amser lle mae pethau'n gallu dechrau mynd lawr all efo techneg a bod ni'n dechrau blino. Felly hwn, da chi eisiau edrych ymdrech i gyd i mewn i'r set ola bob tro. Reit, nhw'n i ddechrau efo'r single arm row. Goes ffrent wedi plygu, cefn yn syth, ffwr â ni. Dewiswch chi'ch rhif chi, 6, 8 neu 10, rhywun fath eto. Ysgwydd i lawr, canol yn gry. Okay, dwi'n mynd am 8, gen fi 3 ar ôl. Un arall. A da ni'n mynd i newid braich. Okay. Felly, pryd ydych chi'n barod, yr un fath eto. Dewiswch eich rhif, ffwr â ni. Canol yn gry. Pen glin ffrynt wedi plygu, goes cefn yn syth. Ysgwydd i lawr. Pedwar i fynd. 3, 2, 1. Chydig eiliadau jyst i gael eich hun yn barod neu orffan yr ymarfer a ffwr â ni i wthio pwysau dros y pen. Da ni'n mynd i ddechrau mewn 5, 4, 3, 2, 1. Ffwr â ni. Gwthio'r kettlebell dros y pen. Da ni'n cadw siap y cefn yr un fath. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn cylchu nac yn archo'r cefn. Anadlu allan fel chi'n gwthio fyny. Mewn fel chi'n dod i lawr. Os ydych chi ddim yn cyrraedd diwedd y 30 eiliad, peidiwch â poeni o gwbl. Gweithiwch chi ar lefel, lefel eich hunan, cerwch mor bell ydych chi'n gallu. 3, 2, 1. Da iawn. Da ni wedi gorffan yr ddau ymarfer yna, yr superset cynta. Da ni'n mynd ymlaen i superset arall. Da ni'n mynd i wneud dau ymarfer newydd. Da ni'n mynd i weithio cyhyrau'r breichiau wan. Yr ymarfer cyntaf da chi wedi gwneud o blaen, sef yr cyrliad cyhyr deuben, bicep curl. Okay, yr ei yma. Ond, gennych chi opsiwn wan, os da chi'n teimlo bod hyn yn dechrau mynd yn rhy hawdd, gwnewch o un fraich ar y tro. Okay, dyna di'r opsiwn i fynd â fo i'r lefel nesaf. Felly, Dewiswch chi pa un da chi'n mynd i wneud. Os da chi'n wneud un braich ar y tro, byddwch chi angen newid braich hanner ffordd. Na i ddeitha chi pryd da ni hanner ffordd. Os da chi'n sticio at ddwy fraich, okay, da chi'n mynd am y 30 eiliad llawn fel hyn. Reit, 30 eiliad, cyn gymaint ydych chi'n gallu. 3, 2, 1, ffwr â ni. Felly, wneud yn siŵr bod y penelin yn hollol llonydd, dyn nhw ddim yn trafeilio. Felly, ydych chi'n gweithio efo dwy law neu un law ar y tro. Newid braich rwan, os ydych chi'n gwneud dwy law ar wahân. Sgwydda nôl ac i lawr. Dal i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da ni'n mynd ymlaen i'r ymarfer nesaf. Da ni'n mynd i weithio cyhyr triffen, sef yr un ar gefn y, y fraich tro yma. A da ni'n mynd i fynd â'r pwysau dros y pen eto, felly cofiwch gadw'r canol yn gry. A da ni'n mynd i blygu'r penelin, wneud yn siŵr bod y penelin yn pwyntio fyny at y to, a wedyn sythu'r breichiau. Felly dyma'r ymarfer, a da ni'n mynd i wneud 20 eiliad o hwn, mae chydig bach yn anoddach na'r bicep curl. Felly cychwyn mewn 5 eiliad, 3, 2, 1, 20 eiliad, ffwr â ni. Tricep extension. Cadw'r canol na'n gry, mae hynna mor bwysig. Gwneud yn siŵr bod y penelin yn pwyntio fyny at y to. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd yn ôl i weithio ar yr cyhyr deuben nesaf. Gorffwys am dipyn bach, a wedyn cofiwch gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio un fraich ar y tro, neu gafel yn y kettlebell efo'r ddwy law. Iawn, 30 eiliad, 3, 2, 1, ffwr â ni. Cyn gymaint ydych chi'n gallu o fewn y 30 eiliad efo techneg cry. Does na ddim angen mynd yn gyflym. Okay, gewch chi wneud y mwyaf ar ymarfer os ydych techneg chi'n gry yn hytrach na trio wneud llwyth o reps. Ce'r techneg sy'n bwysig. Da ni hanner ffordd, felly newid llaw os da chi'n gwneud un fraich ar y tro. Deg eiliad i fynd. Dal i gadw'r techneg yna'n gry. Canol yn gry hefyd. 3, 2, 1. A da ni am mynd yn syth i wneud y tricep extension, felly dros y pen. Plygu wrth y penelin. 3, 2, 1, ffwr â ni. Mae mor bwysig bod chi'n defnyddio'r cyhyrau rownd y canol tra da chi'n codi'r pwysau yma dros eich pen rwan. Okay, da ni ddim eisiau gadael hynga fynd yn wan, da ni ddim eisiau'r cefn, y siap cefn newid ar ei pwysau ar yr asgwrn cefn. Deg eiliad i fynd. Daliwch ati. 5, 4, 3, 2, 1. Wff, mae hwnna'n anodd. Iawn, gorffwys. Ce, dŵr neu cerdded o gwmpas a gyda ni un set arall ar ôl. Union rhyw fath eto, 30 eiliad ar y cyhyr deuben, 20 eiliad ar y cyhyr triffen. Iawn. Ffwr a ni. Cofiwch, byddwch chi'n gwneud un fraich ar y tro os da chi isio. Go! Da iawn. Triwch beidio cloi'r pengliniau, cadw'r pengliniau'n feddal bob tro. Os da chi'n gwneud un fraich ar y tro, da chi eisiau newid mewn 3, 2, 1. Da iawn. Okay, mae un fraich ar y tro yn anodd da iawn os da chi wedi cyrraedd y lefel yna. 5, 4, 3, 2, 1. Dros y pen. Da ni'n neud yr overhead tricep extension. Ffwr â ni. Pen elin yn pwyntio at y to. Canol yn gry. Siap y cefn yn aros yr un fath. Okay, just yr asgwrn cefn neutral. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Briliant. Da iawn, da ni wedi gweithio cryfder rhan ucha'r corff. Da ni heb orffan eto, gyda ni finisher, da ni'n mynd i orffan efo ymarfer sy'n mynd i weithio'r corff i gyd. Byddwch chi allan o wynt, swn i ddeud, yn gwneud hwn hefyd. Ond daliwch ati, gweithiwch ar lefel eich hunan, gwnewch beth da chi'n gellu allan o hwn. Mae yna ddau ymarfer, da ni'n defnyddio pwysau'r corff, da ni ddim angen pwysau ar gyfer hwn. Da ni'n mynd i wneud plank. Okay. Neu ar eich penelin, pa bynnag un sy'n well gennych chi, neu gennych chi opsiwn, os ydy hynna chdi bach yn ormod, i wneud y plank incline. Felly'n defnyddio cadar, bwr, ochr y soffa, be bynnag sy'n saff, i wneud y plank fel hyn. Okay, felly gewch chi ddewis, dewis eich ops, opsiwn efo plank. Ia. Felly gewch chi ddewis eich opsiwn chi i wneud o yn incline ar y dwylo neu ar y penelin. Yr ail symudiad ydy punch, dyrnu, a penygliniau uchel. Felly fydden ni'n mynd o un i'r llall. Deg punch, deg penglin uchel. Cyfrwch chi a fydda i'n amseru. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad i bob ymarfer, sy'n mynd i deimlo lot i rownd cynta, a wedyn da ni'n mynd lawr i 20 eiliad i'r ail rownd. Da chi'n barod? Iawn, cael eich hunan yn barod i'r plank, felly defnyddio'r mat neu'r gadar Ffwr a ni. 30 eiliad o plank os fedrwch chi. Dal bob dim yn gry rownd y canol. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni ddim yn suddo lawr ar yr hips. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni ddim yn pwsio'r pen ôl i fyny. Felly rhwng y ddau, yn hollol syth, dal i anadlu, da ni hanner ffordd. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg, Deg eiliad i fynd, da chi'n neud y dda. Dwi'n teimlo cyhyrau'r bol yn crynu ar y funud. 5, 4, 3, 2, 1. Fyny sefyll. Da ni'n mynd i wneud yr deg punch, oce? Okay? Dyrnu deg gwaith, ffwr â ni. Unwaith da chi wedi gwneud eich deg, cerwch ymlaen wedyn i wneud deg penglin uchel, a gewch chi wneud hwn yn low impact neu impact uchel. Iawn, da ni yn amseru, felly daliwch ati, deg a deg, gyda ni ddeg eiliad ar ôl, deg punch, deg penglin uchel, 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd syth yn ôl i mewn i'r plank, plank uchel neu isel, a da ni'n gwneud 20 eiliad tro yma. 3, 2, 1, ffwrdd â ni. 20 eiliad i, trio, i drio dal o mor gry ydych chi'n gallu. Os yn mynd yn ormod, cyrwch lawr eich pengliniau, gorffwys ac yn ôl i fyny. Gyda ni ddeg eiliad i fynd. Dal bob dim yn neis a cry, dal i anadlu. 5, 4, 3, 2, 1. Fyny sefyll. Da ni'n mynd i wneud deg punch, deg pen, penglin uchel. Go! Okay, cyfrwch chi'ch deg. Cerwch ar pes eich hunan. A wedyn y deg penglin uchel. Okay, impact isel neu uchel, mae fyny chi. Gynnu ni ddeg eiliad i fynd. Dal ati. Reit tan y diwedd. 5, 4, 3, 2, 1. A dyna ni. Da iawn, ffantastig, a well done os nad chi gallu gwneud hwnna i gyd. A dwi'n gobeithio bod chi allan o wynt. Da ni'n mynd i ddod â curiad y galon i lawr yn araf bach, felly cerdded o gwmpas y stafell neu step tap o ochr i ochr. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod ni wedi slofi'r corff i lawr yr anadl a curiad y galon cyn mynd at y stretch, cyn mynd i ymestyn. Cymwch diod o ddŵr os da chi isio. A wedyn da ni'n mynd i fynd lawr at y llawr i wneud y symudiad cyntaf yn yr darn hyblygrwydd, neu fedrwch chi wneud hwn ar y wal. Okay, so da ni'n mynd i ymestyn y frest wrth ddod ar eich pen at eich braich, ymestyn y fraich arall allan a troi ffwr o'r fraich syth. Fedrwch chi wneud yr union rhywun fath yn sefyll i fyny a bod chi'n defnyddio wal yn lle'r llawr. Da ni'n mynd i ddal hwn am ddau anadl bob ochr, felly anadlu mewn yn drwm ac allan trwy'r ceg. Un anadl arall i mewn. Ac allan trwy'r ceg. A wedyn newid ochr. Dyn ni'n mynd i ymestyn y fraich arall a troi ffwrdd o'r braich yn syth. Teimlo cyhyrau yr ysgwydd a'r frest a'r fraich yn ymestyn. A da ni'n mynd i anadlu mewn. Ac allan. Un arall anadlu mewn. Ac allan. Reit, da ni'n mynd i ymestyn cyrraedd top y cefn nesa. Felly, cath flin lle da ni'n cylchu'r cefn a gwthio rhwng bled ysgwyddau fyny at y to. A da ni'n mynd i ddal hwn am ddau anadl, so anadlu mewn pryd ydych chi'n barod. A wedyn allan fel da chi'n barod. Un anadl arall. A da ni'n mynd lawr i safle plentyn nesaf, felly da ni eisiau suddo i lawr at y sodla. Ymestyn y breichiau allan a pen i lawr. A da ni'n mynd i aros fama am dri anadl. Felly anadlu mewn ag allan. Fel ydych chi'n teimlo'n naturiol, ond triwch wneud yr anadl yn hir. Un arall. A dod ddod i fyny sefyll yn araf bach. Cymwch eich amser i ddod i fyny sefyll, yn enwedig os ydych chi'n tueddu i gael pendro. Defnyddiwch gadar i gael eich hun i fyny os ydych chi angen. A da ni'n mynd i ymestyn cyhyr, y cyhyr triffen. Ddod efo dros y pen, rhwng bleds y sgwydda. A wedyn defnyddio'r fraich arall jyst i dynnu nôl. Cadw'r pengliniau'n feddal. Da ni'n mynd i ddal hwn am ryw ddeg eiliad arall. A wedyn newid braich. A dyna ni. Da iawn am orffen yr ymarfer. Na i weld chi wsos nesaf.